Абон республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлд, тӕрхон кӕмӕн рахастой, уыцы лӕппуты фыдӕлтӕ Ӕлбегаты Роберт ӕмӕ Сланты Шотаимӕ. Уыдон ма иу хатт сӕ хъуыды раргом кодтой, сӕ цотӕн сын карз ӕмӕ ӕнӕраст тӕрхон кӕй рахастой, уый тыххӕй. Афтӕмӕй сын азымы дарджытӕ та агуырдтой дзырдӕн тӕрхон. Битарты Вячеслав сӕ баууӕндын кодта, лыстӕг ӕмӕ бӕрнонӕй кӕй кӕсы лӕппуты хъысмӕтмӕ, ууыл. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг Томайты Ирбег ӕмӕ адӕймаджы барты хъахъхъӕнӕг ӕххӕстбарджын минӕвар Уалыты Эльбрусӕн бахӕс кодта лӕппуты ныййарджытӕн алцӕмӕй дӕр баххуыс кӕнын. Уырдӕм хауынц апелляци бадӕттын ӕмӕ ӕндӕр ахӕм процессуалон хъуыддӕгтӕ. Раздӕр ахӕм курдиат республикӕйы сӕргълӕууӕджы номыл лӕппуты фыдӕлтӕ фысгӕ дӕр ныккодтой. Стӕй ма сӕ фӕнды, депутатты кусӕг къорд ӕфсӕддон хайады миддзармӕ куыд ӕркӕса, уый дӕр. Где бы ни находился и в какую жизненную тяжелую ситуацию не попал. Гражданин республики, уроженец республики, всегда власть должна быть рядом с ним. Просто хочется обговорить, что в рамках закона, закона тоже, мы с вами выработали план совместных действий и оказания помощи и вашим сыновьям, ну и нашим ребятам. Вот с этой целью позвал вас, чтобы мы обговорили эти вопросы. Мы считаем, как родители, как отцы, что осудили их несправедливо. Вот об этом мы и разговаривали, что спасибо главе республики, то, что принял нас, выслушал нас. Ну, о каких-то результатах, я думаю, рано еще говорить. Единственное, о чем я могу сказать, что да, глава пошел нам навстречу, что мы его попросили не вытаскивать наших детей, ничего. Единственное, о чем изначально просили, о справедливом и объективном расследовании судебного процесса. Глава нам пообещал то, что он будет нам помогать в этом вопросе. Ничего мы против закона не просим.